bienvenido a mi canal, a Mechanic Technician RP. Aquí estoy con mi amigo Henry, Technician Mechanic en moto. Aquí le voy a preguntar ahorita de la famosa Rider. Esta moto tuvo muchos problemas. Él va a explicar de lo que le encontró para que así se den cuenta ustedes lo que está pasando. Yo no soy experto en moto, pero me gusta las ramas. Esta es parte de la mecánica, pero me gusta siempre estar al día. A ver, brother, ¿qué fue lo que le hiciste? ¿Cómo, a tu conocimiento, cómo le hiciste para encontrar el problema, el ruido y la falla que tenía este motor? Bueno, primeramente hice un diagnóstico así superficial solo por el ruido del motor. Llegué a la conclusión, sin antes de haber desarmado, que podría ser la válvula, balancines y árbol de leva. Pero para estar más seguro yo desarmo los motores para así dar en el blanco qué cosa es lo que tiene mal. Y efectivamente salió una válvula dañada. El cilindro andaba también cabeceando el pistón. Que eso lo mostramos en el primer video. Sí, en el primer video. Correcto. Y cambiamos también los balancines y el árbol de leva. Okay. Es más, esta moto usa una cadenilla una cadenilla en la bomba de lubricación. Y esta cuando se estira te provoca ruido también. Okay. Un día cascabeleo. También se instaló nueva. Okay. Y gracias a Dios pues dimos en el blanco y la moto quedó perfectamente bien y el cliente satisfecho con el trabajo que se le hizo. Correcto, o sea, gracias a Dios, de acuerdo a tu conocimiento, pues se le encontró el problema y pues el cliente va a estar contento, me imagino. Está feliz porque ya sí, se la va a llevar, hoy la tienen que entregar, por eso es que estamos haciendo ya la segunda parte, porque definitivamente pues ahora se la van a llevar. Entonces queremos aprovechar eso. Ok. Y la podemos encender para ver cómo se escucha. Correcto. Esta moto, como la batería anda fallando, la vamos a encender le llaman el start de patada. Procedemos a encenderlo. Okay. Sí, es ni comparado como estaba antes. Cuando venía desde el principio no hará ni mínimo y había un pofoceo o tosía. Sí, como que era en otra palabra como que era un carro que estaba fallando un cilindro y era por la válvula de escape que estaba, de admisión que estaba doblada. Okay. Interesante. Y como pueden escuchar, ahora ni se sube ni se baja en el mismo parejo, que no se mueve. Como pueden escuchar, el motor está encendido a la vez y ni se escucha, como dice él. Excelente trabajo. Excelente trabajo. Gracias a Dios que está todo bien y concluimos nuestro trabajo a nivel. Ok. Ok, entonces, como decía, como ya concluimos el trabajo, solo les pido que si les gustó mi video, que me den like y les voy a dar mi número. Apagar. Que desee contactarme para que un servicio de trabajo. Mi número es 88 44 86 68. Pueden llamarme si necesitan un trabajo y si les gustó el video también denle like. Mi respeto para vos. La verdad, estoy sorprendido de tu conocimiento. Esto es parte de conocimiento que uno aprende aquí en lo que es Nicaragua, a mi pueblo Somotillo. Y me interesó esto de la moto, es algo muy interesante. La verdad, mi respeto para vos. O sea, mi respeto porque es algo que a mí me llama la atención también porque estamos en la misma rama, aunque no trabajen en moto, pero pues sí, casi es lo mismo. Son principios parecidos. Ya, es lo mismo. Es lo pues, mismo, ya. Bueno, entonces ya lo escucharon, si necesitan el servicio de él, ahí lo pueden contactar por ese número, y si hay una pregunta, la pueden hacer y se la responde y saludos a todos, gracias.